Sadonyo manusia di dunia ko, Pak, sajaek-jaeknyo, kalau biang ka tabuak, gantiang ka putuih, rantak panyudahi tanun, kilek panyudahi ujan, ketika berhadapan dengan malaikat maut, semuanya ingin diundur kematiannya, tamasuak Fir'aun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rancak nagari Batang Baruih, jalan bakelok pai ka Padang, dima lah badan ndak ka kuruih, dalam tangan diambiak urang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fabima rahmatim minallahi linta lahum. Walau kunta fazzan ghalizal qalb lam faddu min haulik. Fa'fu anhum wastaghfir lahum wa syawirhum fil amr. Fa idza azamta fatawakkal 'alallah, innallaha yuhibbul mutawakkilin. Wa qala aidan, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim. Nan kito muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Babur Rahman, Jorong Lubuak Silasiah, Nagari Batang Baruih, Kecamatan Gunuang Talang, Solok. Salah batua, eh? Batua, eh? Nan kito hormati Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, seluruh pemuka masyarakat, nan baurek bakatunggang, nan babatang badahan rampak, barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Di gampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Mudah-mudahan sagalo niniak mamak di nagari Batang Baruih ko sehat wal afiat, sayang jo kamanakan, jauah dari panjua tanah. Kini lah banyak niniak mamak ko manjua tanah tu. Iya kan? Ha, mudah-mudahan siko ndak tajadi. Amin. Nan kito muliakan, alim ulama cadiak pandai, nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat, kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Semoga alim ulama tidak terputus dari negeri kita ini. Amin. Juga yang sangat kami muliakan, Bundo Kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang nan tinggi, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Kok litak tampek mintak nasi, kok auih tampek minum aia. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek pandai bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Dek pandai ibuk batanak, puntuang dihelo dirusuruti, bakayu kalupak pisang, tajarang tungku batu tigo. Kok tamakan diraso nasi, 3 tahun tainda lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Mudah-mudahan ibu-ibu baumua panjang. Amin. Sia nan tak bahormati lai. Alah sadonyo, yo. Kalau namo awak sorang-sorang dihormati abih hari. Jadi komunitasnyo sajo. Kan lah jimek tu, yo. Alah. Walaupun indak ambo baco itu, kito tetap orang terhormat. Kalau kito taat ka Allah, patuah jo paraturan, indak curang sarupo urang KPU. Ah, tetap kito orang terhormat. Ado ndak apak-apak nan kaki tangan KPU? Ah, kalau ado apak manggalambuangan suaro, ah, tobatlah lai. Sabab iduik ka mati, sesuatu nan dimulai dengan tidak jujur, hasilnya tidak akan selamat. Percayalah itu. Ya kan? Bara urang mamiliah di TPS paliang banyak? Ah, 300. Ado urang dapek suaro 800. Ah, suaro dari ma? Ya kan? Itu seluruh Indonesia. Ya kan? Kecek Allah di dalam Al-Quranul Karim, "Wailul lil mutaffifin." Celakalah orang yang menimbang, menakar, dan menghitung kalau curang. Ibu manggaleh bareh, kalau ka mambali bareh urang kampuang, ibu lanjuangan gantang tu. Kalau ka manjua, ibu cakuangan. Ya kan? Ah, itu mangicuah, manimbang, manakar bareh. Nah, di Indonesia kini nan paliang besar mangicuah suaro pemilu. Ya kan? Nah, ini bapak-bapak ibu. Kalau ado apak nan sato, tobatlah lai. Lai tadanga dek apak tu? Lai, ya, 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 nyampai ngecek tambah. Ya kan? Karano sagalo nan dibuek dicatat dek malaikat. Nanti akan dipertanggungjawabkan. Sadonyo manusia di dunia ko, Pak, sajaek-jaeknyo, kalau biang ka tabuak, gantiang ka putuih, rantak panyudahi tanun, kilek panyudahi ujan, ketika berhadapan dengan malaikat maut, semuanya ingin diundur kematiannya, tamasuak Fir'aun. Rajo Fir'aun tu dulu, Pak, alun ado rajo nan sakejam itu kini lai, Pak. Alun ado seluruh dunia. Bia Hitler, bia Mussolini, bia Napoleon Bonaparte, alun sakejam Fir'aun. Itu seluruh anak laki-laki yang lahir di zaman Fir'aun itu dibunuh. Ndak ciek jo anak laki-laki ko nan iduik. Tapi jo Allah lai bisanyo? Indak, Pak. Nan ka jadi nabi, nan ka mangalahannyo, nyo paliaro. Sia tu? Nabi Musa. Anak-anak se tantu apak ndak manjawek, cik. Karano jam badomino sudah sumbayang Isya tu. Caliak kaji, caliak sejarah. Ya kan? Ndak ado labonyo badomino tu doh. Lai ado apak badomino tu, subhanallah, lai ado? Ndak ado, Pak. Marokok se ndak ado baco bismillah tu, apo lai badomino. Tanyolah ka urang parokok, kutikonyo ka manyalai rokok tu, lai ado bismillah? Iko gilo marokok se tadi ko. Ya kan? Ndak ado baco bismillah tadanga dek. Ya kan? Ya kan? Nabi Musa tu dipaliaro dek Fir'aun, Pak, jadi anak angkek. Anak nan indak ka mangalahannyo, nyo bunuah. Iya kan? Nan ka mangalahan inyo, nyo paliaro. Ah, sia nan bakuaso? Ah, sejarah ko nan tak nyo baco dek pamarentah awak nan kini. Iya kan? Tu mangkonyo kagadang-gadang sajo, Pak. Iya kan? Tu nyo. Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Ah, jadi ari ka puaso, ibu-ibu ado nan anggota KPU? Ado? Sato ndak mangicuah? Kalau sato mangicuah, ndak amuah lo tobat, ndak amuah lo mangaku. Jan bapuaso lo lai. Makan sajolah siang ari. Ndak ada gunanya itu. Itu dosa sangat besar, penipuan kepada seluruh rakyat Indonesia. Ya kan? Nah, ini bapak-bapak ini. Apak tahu bara biaya pemilu ko tahun 2024? Ado nan tahu? 100 triliun, Pak. Kok dibalian ka bawang, abih bawang di Alam Panjang tu, alun abih pitih tu lah. Ha. Iya kan? Ah, percuma se abih pitih sabanyak itu, hasilnyo amburadul. Tapi kito ndak buliah mandoakan urang tu dikutuak Allah, Pak. Kutuak mangutuak tu hak doa awak. Ya Allah, tunjuakailah kawan-kawan nan sasek ko, ya Allah. Mudah-mudahan nyo babaliak ka jalan yang bana, ya Allah. Yang berhak menghukum orang yang salah itu bukan kami, tapi Engkau, ya Allah. Tapi kami mohon, jangan biarkan dia seperti itu. Dia hamba-Mu, ya Allah. Kembalikanlah dia ke jalan yang benar. Tapi kecurangannyo tu ndak baa dibaco doh, Pak. Tapi didoaan inyo babaliak elok. Kalau ndak dibaco, Pak, ndak tahu urang banyak ko. Ya kan? Labiah-labiah urang gaek nan lah banyak ele di kampuang, Pak. Ndak tantu dinyo ciek itu. A kini bareh maha atau murah? Bagi ibu nan manjua bareh, ndak ado. Baruntuang. Ambo urang rumah, ambo bitu dulu pai ka balai tu, lado maha dak, baco alhamdulillah. Pitih ka lai dapek dek uda pambali lado tu, ka lai tabali juo, ah, lai. Urang nan batani lah basisiak kakinyo, dijilek ari mukonyo, kukunyo itam-itam, tumiknyo ratak-ratak, a lado murah taruih, bara ruginyo, cek. Jadi kalau lado maha tu, Masya Allah, tabarakallah, baruntuang urang di kampuang nan baladang lado, ya Allah. Itu nan dibaco. Ya kan? Ado ndak apak-apak, ibu-ibu di kampuang ko nan laweh sawah, bareh dijua? Ado kan? Ah, baruntuang bareh maha ko. Bagi kito nan mambali bareh, kalau indak jo turun bali bareh ko malakik tanggal 10, ah, puaso se awak sabulan bisuak. Iyo apo ndak? Ah, itu. Ambo minum lah teh talua ko lai, yo. Beko kalau dingin nanyie. Jan ibu caliak ko untuak ambo ko mah. Ya. Iyo, lah tadi. Lah tadi kan? Jadi kecek ambo tadi, Buya ndak minum teh talua je. Ah, paruik ambo kanyang makan. Ah, kalau kini ko ndak baa doh ko, ari dingin siko. Iyo kan? Ha. Bini ndak lo ado untuak ka mauruik-uruik beko. Ha, ini bapak-bapak ni. Ha, diangek badan jo teh talua. Nabi dulu, Pak, Bu, indak sakadar jahek apo ko se urang ka baliau doh, dilempari dengan batu. Diancam akan dibunuh. A nan kecek malaikat ka Nabi tu, "Ya Rasulullah, engkau manyampaikan nan elok untuak mambawa urang ka nan baiak, tapi engkau disakiti. Tolong mintaan ka Allah, izinkan ambo. Ambo ancuakan urang ko, 2 minit abih macam." Ya kan? A kato Nabi, "Ya malaikat Jibril, urang ko babuek sarupo iko ka ambo, karano alun tahu inti ajaran ko lai. Kini ambo mintak tolong juo, tapi ndak maniayonyo doh. Manga? Maaminkan doa ambo. A doa Nabi tu, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Oh Allah, tunjuaki kaum ambo ko, inyo babuek co iko ka ambo, dek alun tahu inti sari ajaran ambo lai. Kalau nyo iyolah dek Nabi dulu, Pak, kecek malaikat Jibril tu, diampok jo Bukik Uhud, ya kan? Urang nan malempari baliau jo batu tu, diabihan. Ndak akan lahir seorang ahli hadis yang bertemu dengan Nabi, sahabat karib Nabi, namanya Abu Hurairah. Itu sahabat Nabi, Pak. Ya kan? Itu ndak tangguang apal dinyo hadis Nabi banyak. Itu lahir dari keturunan orang kafir. Jadi awak jan mamponis, Pak, kalau ado urang tuonyo pajudi, pampok, tu ado anak bujangnyo. Ditanyo urang ka bini, atau dipatahan awak jan lai. Ini japuik lo ka minantu lai. Ayahnyo pampok tu, manurun lo panyakik tu ka inyo ko. Ah, jangan. Contohnyo Nabi Ibrahim, siapa ayahnya? Mambuek patuang, musyrik. Iya kan? Manyambah patuang, tapi anaknyo jadi nabi. Baa mangko bisa co itu? Salah satu dari orang tuanya itu orang baik. A sia nan baik? Istri Nabi Ibrahim tu. Kan kutiko tu, kutiko Nabi Ibrahim ka lahia, kan dibunuah jo anak laki-laki ko. Ah, disuruah istri liau ko tingga dalam rimbo, malakik malahian. Tu tahu lo urang, makonyo anak tu ditinggaan se sorang lai. Sahinggo Nabi Ibrahim manyusu jo ampu jari ko, Pak. Keluarlah air susu yang bening, penuh gizi, ya kan? Dan beliau tumbuh menjadi balita yang sehat, cerdas, kemudian sudah besar jadi nabi. Alun ado suntik polio kutiko tu. Ndak ado sagalo suntik kekebalan. Ha. Tapi Nabi Ibrahim tu sehat. A kini lah bamacam namonyo imunisasi ko, anak diarak garindinnyo. Kan, sakali 2 hari bocornyo. Ini bapak-bapak. Karano makanan nan diagiahan ka bini sadang manganduang, makanan nan haram. Itu nan babayo. Iya kan? Ado lo urang bapandapek, dimakan nan haram tu sanjo, Ustaz, parak siang kan nyo kalua baliak. Nan kalua parak siang pagi tu ampasnyo. Iyo tu. Gizi proteinnyo jadi darah dagiang. Kemudian ada namanya dalam tubuh kita ini liver. Itu membikin butiran darah. Kalau butiran darah itu berasal dari makanan yang haram, dipompakan oleh jantung, naik ke otak, sirkulasi seluruh tubuh, maka seluruh tubuh dialiri oleh darah yang berasal dari makanan yang haram. Ah, tambah ndak salasai karajo urang tu lai, Pak. Ya kan? Mangkonyo kaum muslimin, agiahlah ka anak awak makanan nan, contoh mancampuan nan haram jo nan halal ko ndak bisa dimakan sabananyo lai doh, Bu. Ah, ambo agiah contoh kan ndak baa doh. Ado urang mambuek gulai kambiang. Dek santiangnyo urang mambuek gulai kambiang ko, urang zikir tapangaruah dinyo. Gulai kambiang ko hangek, barasok kateh, ado urang zikir di sabalah, di musala. Nyo lah asik zikir tu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Babaun dinyo gulai kambiang ko, bitu keceknyo zikir lai. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Di ma urang manggulai kambiang ko, eh? La ilaha illallah. Kan iyo ka lamak gulai kambiang saperti tu nyo. Ya kan? Indak disongkok kuali ko doh, indak disungkuik. Rumah-rumah lamo, atoknyo pakai tadie. Tadie ko lah tabuak, kiro kuciang tacirik di ateh. Ciriknyo nan gaca, nan asam tu, masuak ka gulai kambiang nan sadang tangango tadi. Lai amuah jo awak makan. Jadi, nan baiak kalau masuak nan buruak, rusak nan baiak tu. Iya kan? Kalau dimakan juo gulai kambiang tu, tu lah hele awak lai mah. Lah bacampua jo cirik kuciang. Model itu, Pak. Pancarian nan haram dicampua jo nan halal. Yang menyebabkan itu apa? Nafsu yang tidak terkendali. Tadi nan buruak masuak ka nan baiak, rusak nan baiak. Kini kito baliakan. Nan baiak masuak ka nan buruak. Nah, contohnyo. Awak bansaik, rumah lai tabuek, pi alun pakai kaco di dindiang sajo plastik. Sumua alun tabuek di rumah. Bia sumua pompa, bia sumua bor alun tabuek. Awak buang aia satu-satunyo ka batang aia, ari kalam listrik ndak ado, dimintak sakaleng cat ka tukang ciek. Awak sinan sapipis. Kaleng cat ko dilatakan di bawah meja. Di ateh meja ado lamang tapai. Iya kan? Kuciang mangaja mancik, talanyau dinyo lamang tapai ko, masuak ka kaleng ka jamban ko. Lai amuah jo makan lamang ko lai? Ha, indak. Iya kan? Jadi, kalau kito iyo ka mangaji, ka mangaji ko juo, sifat nan ka dipakai dalam iduik ko jujur. Jan sipaik bakelok-kelok tu lah. Cukuiklah jalan dari siko ka Padang sajo bakelok. Nan aka awak jan situ lah. Ya kan? Panyababnyo, nafsu yang tidak terkendali. Makonyo nafsu ko tabagi tigo. Pertama, nafsu amarah. Itulah nafsu binatang buas. Ciri-ciri urang nafsu amarah tu, ati tasisik bak palapah, jantuang bak jantuang pisang karuak, talingo kancah dipangek, babanak ka ampu kaki. Tu nafsunyo nafsu amarah. Ada lagi nafsu lawwamah. Ko kadang-kadang nafsu ko patuah, kadang-kadang engkar. Iya kan? Ko lawwamah namonyo. Nan ka salamaik dunia akhirat, nafsul mutmainnah. Bagaimana terciptanya? Nanti akan kita ceritakan. Nafsu mutmainnah tu bisa dapek dek awak, Ustaz? Bisa. Kalau amuah awak. Nyo tiangnyo baagamo ko amuah. Iya kan? Apo sajo karajo, kalau dilatiah awak jadi pandai. Pak Basiruddin tu manga kini tu, Bu? Maambiak foto ibu-ibu, jan lalok ndak? Buruak video kami ninyo. Iya kan? Jan lalok, nan ma nan lalok jan dipoto, Pak Bas. Nyo dunia ka mancaliak. Sabanta mandanga kaji dulu lah lalok se. Dari Padang tu, Ustaz, ari ujan, lamonyo datang kamari. Awak lalok lai bataratik awak namo tu. Iya kan? Apa-apa ini. Jan lalok ndak? Nampak jo dek ambo lalok, ambo assalamualaikum sajo lai. Ndak ado gunonyo mangaji jo urang lalok tu. Jadi, pi kalau mangantuak bana, pulang sajo. Jan tapangaruah lo nan lain. Ndak, Bu? Iyo, an salah. Ha, tu. Kan? Mancaliak awak lalok, tapangaruah lo nan lain. Lalok lo nyo. Bu, ambo ndak berang tu. Ambo urai lo lah pakaro lalok ko yo. Ndak jaleh, beko kok ditanyo dek urang, beko urang nan tak pai, kaji ustaz tadi. Kalau awak takalok lai jaleh kaji tu? Ndak. Ha. Dulu, sabalun ado Rexona, jo a urang maubek katiak busuak? Ya, ado siriah, ado daun kunyik, ado turisi, ado putiah, anu, kapua siriah, atau sadah. Nah, turisi, cek. Turisi ko yang berperan sangat mempengaruhi bahan yang lain. Kutiko urang pandai maubek ko manarangan, ubek katiak busuak ko nyo lalok. Lah pulang ko nyo tanyo dek bininyo, "A ubek katiak tu kecek urang tu dah?" Daun kunyik, siriah, putiah, sadah kapua putiah, tarasi kecek. Kalau tarasi dilumang ka katiak, kiro-kiro, bah. Ah, tambah busuak nyo nan ka lai. Ambo tu itu contohnyo, kalau lalok mandanga kaji. Awak mangaji ndak panjang-panjang doh, Bu. Sajam malah tu. Panjang dah takantuak, labiah-labiah kalau ado marapulai baru, nan mandanga kaji ko manyumpah nyo ka ambo. Indak tahu ustaz ko baso den baru babini ko, ceh. Panjang nah kajinyo, ceh. Ha, ini bapak-bapak ini. Ya kan? Dia ndak panjang-panjang mangaji. Nah, semua nafsu yang kita terangkan tadi, bagaimana dia? Nah, kalau nafsu amarah tu, Bu, itu nafsu yang taruih buluih dek iblis. Dari ma nyo goda? Yang pertama, wa min aidihim, dari depan. Wa min khalfihim, dari belakang. Wa an aimanihim, dari kanan. Wa an syama'ilihim, dari kiri. Dari ma nan tak ado godaan? Dari ateh ciek, dari bawah ciek. Suok, kida, muko, balakang, nyo kapuang dek iblis. Dari ma nan tak ado? Dari ateh jo bawah. Makanya kita menampung minta bantu ke Allah. Kalau dari bawah, bah, manakua zikir. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Itu ndak ado peluang dek setan. A nan dari depan itu apa itu? Dunia yang semakin indah dilihat. Iyo tapangaruah urang di dunia ko. Contohnyo mudah sajo. Ado oto buatan Japang, itu mereknyo Avanza. Ya kan? Dahulu basambuang mereknyo tu, ado Avanza 3R, ado Avanza Veloz. Kini di Japang nyo patea urang awak ko. Avanza tu nyo buek Avanza mereknyo ciek, Veloz ciek. Bedanyo lampu balakang sajo. Lampu rem ko. Nan ciek tasambuang, nan ciek putuih. Nah. Urang awak dek mancaliak mode tu, otonyo 10 tahun baru nyo jua. Iya kan? Kemudian nyo ambiak pitih tu ka DP untuak oto nan baru. Sampai mati makan riba tu. Ya kan? Awak kalau dililik utang, Bu, arago diri awak randah. Ya kan? Kenapa? Orang memperbincangkan kita bautang pandai, mambayia ndak amuah. Ah, kecek urang, nasi lamak nyo kan ko katan, mautang lamak mambayia anggan. Ka bautang nyo lunak-lunak gigi dari lidah. Urang mamintak baliak nyo arik urang ko. Sakitu den bautang nyo nyinyia bana. Itu tipe manusia kalau bautang. Kalau ka manyalang, maminjam, oh, ndak tangguang ramahnyo. Kalau ka mambayia, nyo baga urang tadi leh. Baso Soloknyo, nyo marehi. Ya kan? Nyo marehi urang nan minta utang tadi. Kaum muslimin, itu asalnya dari mana? Dari nafsu. Dari depan dunia ko samakin rancak dicaliak. Dari balakang setan mandorong. Nan dari kanan tu, hawa bapantang kalintasan, nafsu bapantang karandahan, dunia rancak di muko, ibilih mandorong dari balakang. Tahun 2019 jo tahun 2020, banyak jo nafsu urang mambuek doso. Ah, tu. Urang nan tak mati kanai covid, di-covid-kan. Jadi, kalau di-covid-kan, kalua dananyo. Tapi, urang tu ndak diselenggarakan maiknyo sarupo biaso. Kiro-kiro badoso ndak urang tu? Ha, ini. Itu banyak sekali bisnis itu dulu. Iya kan? Dari 2019, 2020. Dan orang yang memasok itu, kaum muslimin, itulah yang memulai dosa. Jadi, nafsu ko kalau ndak terkendali, Pak, Bu, samo jo kudo dipasangan bendi ka inyo, panumpang panuah, tali les ndak ado, kusie ndak ado. Kudo ko lari kancang, nan nyo elo bendi, panumpangnyo panuah, kusie ndak ado, abanyo pasti masuak jurang. Ambo itulah nafsu ko. Kalau ndak ada akal yang dibalut iman, maka manusia ini lebih kejam dari hewan. Sia nan mangecek? Allah. "Lahum qulubul la yafqahuna biha." Mereka punya hati, tapi ndak memahami aturan saya. "Walahum a'yunul la yubsiruna biha." Mereka punya mata, tapi ndak melihat kebenaran saya. "Walahum adhanul la yasma'una biha." Mereka punya telinga, tapi ndak mau mendengarkan aturan saya. "Ulaika kal an'am, bal hum adal." Mereka kayak hewan, bahkan lebih sesat dari hewan. Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin, sakejam-kejam harimau, ado ndak nyo makan anak? Tapi manusia ado, Pak. Ndak nyo makan jo gigi doh, Pak. Ndak nyo masuak ka paruik doh. Nyo pergauli anak padusinyo. Saroman jo bininyo. Ado ndak manusia cak itu? Nah, nan biaso ayam jo anjiang model itu tu nyo. Urang ado ndak? Ado, kalau nafsunyo ndak terkendali. Ka anak kanduangnyo nyo kanai ati, cubo bayangkan. Ya kan? Ha, nah lah tajadi, ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin, kalau istilah di kampuang ambo, manganduang anak padusinyo dek ayahnyo, alah iyo lo anak. Kiro anak tu panjang lo umuanyo. A galanyo di urang kampuang, anak Pak Inyiak. A namonyo? Inyiaknyo iyo, apaknyo iyo. Ha, namonyo anak Pak Inyiak. Anak tu salah? Indak. Nan salah urang nan bazina jo anaknyo tadi. Iya kan? Ha. Kaduo-duonyo salah. Anaknyo nan padusi tu salah, kanai ati ka ayahnyo. Ayahnyo baitu pulo. Iya kan? Harimau ndak ado cak itu doh, Bu. Harimau. Atau mangko narako tu, Pak, duo sisinyo nyo. Jin ciek, manusia ciek. "Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Akan Aku penuhkan neraka itu dengan jin dan manusia. Oke. Bapak-bapak dan ibu-ibu, itu nan nafsu dipaturuikan namonyo. Itu nan disabuik nafsu amarah. Untuak mambatuakan nafsu amarah ko, Pak, salah satunyo dari zikir maingek Allah, dari salat maingek Allah, dari infak untuak jalan Allah adalah puasa. Baa mangko puaso ubeknyo, Pak Ustaz, supayo nafsu awak tu jinak? Ado tigo tu, Bu. Nyo kembar tigo tu, Pak. Hawa, syahwat, nafsu. Ketiga-tiganya ada keinginan. Kalau hawa ko kama painyo ko? Untuk memiliki harta, untuk memiliki rumah, untuk memiliki mobil, untuk memiliki tanah. Itu hawa namonyo. Kalau panganai ati awak lawan jenis ko, ibu-ibu ado laki, kanai ati jo ka laki-laki lain, itu namonyo syahwat. Baitu jo kami laki-laki ko. Bini ado, pi kanai ati jo ka bini urang. Itu syahwat nan tak terkendali. Urang ko yo banyak parangainyo, Pak. Kalau mancaliak bininyo, titiak salemo. Mancaliak bini urang, titiak salero. Hanyo gaduah bini urang ko. Selingkuh namonyo. Kaduo-duonyo ndak salasai tu. Urang nan digaduah tu amuah lo, barati ndak salasai lo parangainyo. Iya kan? Itulah nafsu bahayanya. Hawa, syahwat. Kalau nafsu, tu makan. Iya kan? Nafsu makan tu ndak samo doh, Pak. Pak Basirudin ko makan tadi, lauak ka lauak itu sajo piliah tu. Ikan. Kalau iko tunjang tadi. Kalau ambo limpo, ndak bisa disatuan nafsu awak tu doh. Atau ko nyo buek lo samba di urang lapau nasi tu macam-macam. Karano makan urang ko ndak ka samo salero nafsunyo tu doh. Iya kan? Nah, tu. Para jemaah, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, ketika hawa nafsu, syahwat diciptakan Allah, nyo ndak samo jo badan awak tu doh, Pak. Nyo datang kudian, baiko dimasuakan ka badan awak. Sasudah diciptakan nafsu, hawa, syahwat tu, ditanyo dek Allah, "Oi syahwat, o nafsu, ho hawa, engkau sia?" Itu pertanyaan Allahnyo, Pak. "Engkau sia?" Jaweknyo, "Ambo, ambo, engkau, engkau." Kalau bahaso nan biaso awak pakai jo samo gadang, aden, aden, waang, waang. Baitu kecek nafsu tu manjawek Allah. Dipanggangnyo 100.000 tahun. Bara? 100.000 tahun dipanggang jo narako nan paliang angek. Ndak ado nyo maduah doh, Pak. Nyo haniang sadalam narako tu. Sudah tu dikalualah 100 tahun. Ditanyo, "Engkau sia?" kecek Allah. "Ambo, ambo, engkau, engkau," cek. Saperti itu je jawabnyo tu, Pak. Nan aden, den, waang, waang, cek. Dimasuakan ka suhu dingin, ndak ado ukurannyo. Kalau ado jo 30, 10, 0 derajat Celcius, atau ado ukuran namonyo. Iko nan sangat dingin, ndak ado ukurannyo. 100 tahun lo. Dikaluaan ditanyo, "Man anta?" Jaweknyo sarupo tadi jo, "Saya, saya, engkau, engkau." Itu madanyo nafsu tu, Bu. Nah. Akhirnyo, ndak diagiah makan dek Allah lah. Rencana Allah 100 tahun lo ndak diagiah makan. Sabulan nyo lah itu, ceknyo. Mambana. Kalau makan ko ndak diagiah, yo ndak talok dek ambo doh, ya Allah. Ya kan? Jadi nafsu tu dijinakkan bisa dengan puasa. Ado jo urang puaso, Ustaz, nyo korupsi jo. Ndak ikhlas nyo tu doh. Ndak ikhlas puaso. Hanyo sekadar manahan lapa jo auih, tapi ndak manahan nan di dalam batinnyo. Ya kan? Jadi hanya dengan mengurangi makan, nafsu tu bisa terkendali. Itulah sababnyo Nabi mangecek, "Kami lah umua 25, ya Rasul, lah saumua engkau sahari." "Iyo." "Alah mancari," kato Nabi. "Itu nan alun, ya Rasul." Kalau umua lah 25, lah ado mato pancarian, babini lai, kecek Nabi. Ha. Tapi ambo ndak bisa, ndak ado mato pancarian ambo, baa ka malanjoi bini. Baa caronyo, ya Rasul? Puaso, kecek Nabi. Puaso a? Tiru puaso Nabi Daud, puaso sahari indak sahari, puaso sahari indak sahari. Atu lamah nafsu awak dinyo, kato Nabi. Iya kan? Urang ndak amuah lah co itu kini tu, Pak. Malah puaso Ramadan se ndak amuahnyo. Puaso Ramadan. Heran awak, urang awak ko, Pak, baagamo, ndak samparono nyo pelajari agamo tu. Ado urang rajin salat, Pak, tarawih nyo pai, tapi puaso ndak. Iya kan? Kalau sakarek ula, sakarek baluik, lai bisa dimakan. Nan baluik licin, kapalonyo runciang, nan ula basisiak, ikuanyo bulek, baluik ikuanyo tipih. Dapek dek awak di kaia di sawah, sakarek ka ateh ula, sakarek ka bawah baluik, lai kito makannyo? Ndak. Makanya Allah menyuruh kita dalam Islam ini, "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fi silmi kaffah." Wahai orang yang beriman, masuklah engkau ke dalam Islam itu keseluruhannya. Ya jiwamu, ya ragamu, ya badanmu, ya nafsumu, ya akalmu, masuk ke Islam secara keseluruhan. Peringatan sudah tu, "Wala tattabi'u khutuwatis syaitan." Jangan engkau ikuti bisikan-bisikan setan. Ibu, bapak, setan ko nyo tugasnyo mambisiak itu sajo, Bu. Nan inyo ndak ado babuek itu doh. Ado tadanga di ibu, setan ditangkok KPK korupsi? Ndak ado doh kan? Nyo babisiak sajo ka urang nyo, "Waang kini jabatan itu, waang di tampek basah. 5 taun nan ka tibo, urang lain lo lai. Kini ado kasempatan yang bae sajolah." Atau nan mambisiak tu setan, tapi nyo ndak sato doh. Jadi di akhirat nanti, kalau urang nan tapadayo dek setan ko, ambo digaduah setan, dihadirkan dek Allah setan tu. Yo ang gaduahnyo, iyo kecek setan. Ambo mambisiakan se inyo, inyo nan pandia je. Hanyo karajoan nan ambo bisiakan tu. Iya kan? Nan setan tu se sampai kini, Bu, Al-Quran mangecekkan, "Inni akhafullah." Saya takut kepada Allah. Ah, manusia ndak, Pak. Takuiknyo jo urang pado ka Allah. Asa dapek pitih dari urang, amuahnyo babuek curang. Jo Allah nyo ndak takuik. Setan takuik ka Allah sampai kini. Kasalahan setan ciek sajo, Bu. Apa? Manggaduah Nabi Adam sahinggo Nabi Adam kalua dari sarugo. Ciek tu sajo. Tu ndak ado lah bazina, nyo ndak ado tadanga, maliang ndak ado. Iya kan? Iya kan? Ndak ado setan tu. Nyo tukang bisiak sajo. Ah, maka kita yang hati-hati. Tandanya apa? Nabi Adam tu kalua dari sarugo kan digelincirkan setan. Iya kan? Tapi kutiko nyo minta ampun, Pak, ndak ado nyo salahan setan tu. Bacolah dah, Pak. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Aratinyo, "Oh Tuhan kami, kami baduo laki bini lah maniayo diri kami, ya Allah. Sekiranya Engkau tak ampunkan kami, ndak belas kasihan kepada kami, jadilah kami orang rugi." Ndak ado Nabi Adam, "Kami digelincirkan setan, ya Allah." Tidak ada. Yang disalahkannya dirinya. Kenapa kamu mau digelincirkan setan? Ya kan? Ah, kemudian nyo diampunkan dek Allah, nyo masuak sarugo jo nanti. Kalau dapek awak bitu lo, tainda dari doso ndak bisa awak doh, Pak. Awak punyo nafsu, ndak bisa awak tainda dari doso. Tapi jangan lupa minta ampun. Nabi Adam badoso, nyo minta ampun, ndak nyo buek doso tu lai. Akhirnya dia meninggal, nanti di akhirat dia masuk. Ah, kauntuangannyo awak bisa lo masuk sarugo sarupo Nabi Adam tu setelah diampunan. Sarugo tu ndak samantaro doh, Bu. Laweh tanah ibu di Lubuak Selasih ko banyak sawah ibu, ya kan? Itu ibu samantaronyo, setelah mati ndak ado punyo ibu lai. Iyo apo ndak? Tapi kalau kito masuak sarugo, salamo-lamonyo di dalam. Di ma Ustaz tahu? Ibu-ibu bisa lo tahu baco surek Az-Zumar. Tu salah satunyo. "Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara." Digiring orang takwa itu ke dalam surga berbondong-bondong. "Hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha." Setelah sampai di pintu surga itu, dibukakan pintunya. Nah, pintu sarugo tabukak tu nampak sabagian isinyo. Ndak pernah nampak di awak di Solok ko lah doh. Kama se awak pai, ndak ado nan sarancak itu doh. Sainggonyo urang tibo di pintu sarugo tu, mancaliak sabagian isinyo baru, mangangonyo 60 tahun kecek Nabi. Kalau nampak isi sarugo tu, apa itu kasadonyo. Bara? 60 tahun. Bara rancaknyo sarugo tu. Di dunia ko sarancak-rancak nan dicaliak, lai ado mangango 60 tahun? Ndak ada, Pak. Itu yang mengatakan Rasulullah. Ah, sadang mangango tu nyo tapuak bahu dek malaikat Ridwan. "Eh, bro, masuak lai je." Ya kan? "Wa qala lahum khazanatuha, salamun alaikum, tibtum fadkhuluha khalidin." Ah, ini dia. Masuklah ke dalam, nikmatilah apa yang ada di dalam, khalidin, ndak kalua-kalua engkau lai. Sinan salamonyo, indak mati-mati, ndak disuruah salat, ndak disuruah puaso. Dalam sarugo tu awak ndak baramal lai, cuma manarimo a nan dijanjian Allah. Malah buang aia ndak ado di sarugo tu, Pak. Kalau ado lo buang aia di sarugo tu, tu ado lo tukang barasian WC. Ah, tu karajo jo dulu. Iya kan? Makanan nan tak paguno di tubuah, kalau kini kan jadi kotoran, Ustaz. Di sarugo tu baa? Ah, itulah sarugo. Makanan yang tidak berguna bagi tubuh dibikin oleh Allah jadi keringat, jadi paluah. Kalua paluah tu ndak ka ikua awak ka bawah tu. Ka pori-pori kulik ko. Baun paluah tu, baun minyak parfum kasturi. Ado ibu-ibu pakai parfum kasturi? Kalau ado tu kantau tu, KW, palsu. Ya kan? Yang aslinya dalam sarugo. Ha, tu, Pak. Baun itu keringat awak. Ya kan? Kalau kini ndak pakai Rexona, awak baun kambiang. Ado nan asam bantuak kain ndak kariang sahari. Ya kan? Tapi asa masuak sarugo, paluah awak se harum. Ha. Untuak manyambuik bulan Ramadan nan lah diambang pintu ko, a usaho awak. Ramadan bulan suci. Caronyo baa? Kito sucikan ati. Nan acok mangumuahi ati ko, partama, hubbud dunya. Pangana ka dunia se. Atu kumuah ati awak dinyo. Urang pangana ka dunia, lai ado zikir? Indak, Pak. Ndak ado zikir. Atau engkau kumuah ati. Yang kedua, yang mangumuahan ati awak, dengki. Ibu-ibu kalau naiak ka rumah urang, misalnyo awak kok manjanguak ka sinan, rancak rumah urang tu, a nan ibu baco? Kalau ibu bapikiran positif, ati ibu ndak kumuah, Masya Allah, Tabarakallah. Sesuai dengan kehendak Engkau, ya Allah, berkahilah tuan rumah ko iduiknyo. Batambah jo rasakinyo, ya Allah. Asa bagian urang naiak rumah urang, ndak itu nan baco. Di ma dapek pitih dek kalera ko sarancak ko nah rumah. Ha. Apa paralunyo dek awak tu di ma dapek pitih dinyo? Kok pitih haram awak ndak ka sato badoso. Kok pitih halal awak ndak ka nyo agiah. Ya kan? Jadi asa naiak rumah urang, rancak rumahnyo, baco Masya Allah, Tabarakallah. Ah, tu barasiah atinyo. Di ma latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Di ma tadi pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.